Ziangtile, Khawthlir khuabawi Fungluai kan kai. An au nasa. CNDF lobby pawl le CNDF media pawl nih. Hei, nan ṭha khawm cio maw? Hi tawkah Hualngo CNDF, maw, CDF, CDF Hualngo hi a min san zetmi an ralbawi Puipuite ih au tharmi kha kan run ngai sal ding ih, poi thei nasa, poi thei nasa ti lo bak rel ding ka rak thei ve ciamco lo ih, hitivek au tertu te a um ngaingai si ko ding ti cun keimah cun ka rak ruah ih, tu hi lungrualnak le ṭuantlangnak kan feh rero lai ah, hiti khan tu hi au thar leh lala ih, thang in kam ih, a si lo hmanah, thang in kam a si lo hmanah, hi ziang a ti ding, kham ah tluk, ril in ra thi hai seh ti pungsan in, hi kham kiang te maw, kham lung sang kiang te ah in dinter vek dinhmun in, a um dan kha rettu maw, ret ṭhatu um vek hin ka rak, keimah cun ka rak hmu hai. Hi kan rak ngai khawm ding ih, ziangmi pawl a vun sim timi cu kan rak ngai cio mi tla rak si ko ding nan a thar in tuzan ah. Ziang tluk tiang te le cu CNO nih Mizoram CID, Mizoram cozah hnaṭuan tiang fung in ra settir. Ziang ruangah kan kai, a ṭul ih kan kai. Falam ah ral kan do tlang ruangah kha CNO le CDF Hualngo ram kha a pik kha ya se ih kan ngai ding ih, rei lo te kan rak sim ding maw? Hman hnatlaknak pakhat kan um si lo. Tuni tiang in CNO, CNDF nih Hualngo ram ah in rak kap ih thisen an rak suah, thisen a rak luang. Ok, himi a zo si kap hmaisa timi kha thlir sal a ṭul. A vun relmi kha maw, Pu Puite aumi kha. CNO, CNDF in Hualngo ram ah a vun kap ih thisen a luang a ti. Himi a kap hmaisatu le buainak a suahter hmaisatu zo a si tiah cun anmah CN maw, CDF Hualngo pawl, HPO an ti awmi pawl, CNA ṭape pawl an rak si cu. Himi kha mipi pawl bum aa in kan um lo ding thupi ngai. Hi tawk ih, MC hi host ṭuantu pawl, Fala tleirawl pawl tla kha ziang lehlam pei maw thei hlah, himi Chinlung media ih tlang aumi si maw? Himi kan dungkum June thla ih rak buai ah khan meithal kap hmaisatu le tipuah hmaisatu maw, cule, kanmah CNO, CNDF ralkap pawl Rili kem lamah, an hnen lamah pan in remdaihnak hawl ding ih an run feh lai ah, Kotsei maw, Kotsei gate ah buainak suah hmaisatu le kutthlak hmaisatu kha zo pawl an si ti le, himi puarthau CDF Hualngo pawl an rak si cu. CDF Hualngo pawl ih kutthlak hmaisa ruangah thu hi sosang vivo ih, cutiin, hi kan ram, Falam ram a simi maw, Falam peng sungah CNO, CNDF ralkap pawl feh sukso thei lo ih, hi can nan feh si le, kan ram nan pal si le, kan kap ding an ti. Khimi Khawthlir lamah an run feh cutin, anmah CDF Hualngo pawl ih kap hmaisa ruangah, kap awk maw, unau buainak a rak suah dah a si cu. Cumi kha tu Puite in anmah ih, CNO lam ih kap hmaisa vekin a run rel ciamco ih, cule ngaidam dil ding tla kha amah rak ngai ciamco ih, hrangah tuni kan rak ngai sal ding maw? Remawknak um hrih lo. Kan rak ti sual si ti ngaidam dilnak pakhat te hman a um hrih lo. Falam ah ral kan do tlang cu kan do tlang a si. Nan remawknak um hrih lo ruangah Hualngo ram ah an duh vekin an ra le cu kan kai ding thotho mi kha kan hnaṭuan si. Ziangahtile nunnak kan pek zo. Nunnak pathum hi vek mukmak minung cu, USA ralkap khami hrangah kha pian le ṭawngpan chin maw pakhat hman um hrih lo pi. Ok, himi ṭawngpan hmaisatu ding zo pawl an si ding. A ṭawngpan hmaisatu le ngaidam dil hmaisatu ding kha zo pawl an si ding. Zo pawl si a ṭul. Zo pawl in buainak suah hmaisa timi kha mipi pawl ih kan feng ding a thupi ngaingai. Kotsei gate ih kutthlak hmaisatu pawl kha zo pawl an si. Cule thuphan in CNO, CNA ralkap pawl in in tibuai, kan gate in tisiatsuah, in rak vel, in thawi, in vuak ruangah kan buai ti khan Tedim hi an ralbawi, tonak hmun ih ralbawi a simi Puite hnen a report tu pawl kha CDF Hualngo pawl an rak si cu. Si, maw? CDF Hualngo pawl in thuphan report in an thuthang an report hmaisa. Kan i CNO, CNDF pawl cun an kut thlakmi hmaisa kha tangdor ten dungah an sip kir sal, meithal puah a um lo ten dung an sip sal i tu kan ralbawi a ṭuan rero lai tu pawl khat in an thei ko maw, anmah rori tla an um lai ko ruangah tampi rel a ṭul lo i cucu anmai buainak suah hmaisa le kan ram nan pal a si le kan lo kap ding ti meithal kap hmaisatu pa in tu hi remdaihnak um hrih lo, ngaidam dilnak khal um hrih lo, ngaithiam zaangfah dilawknak le rawngpannak khal um hrih lo ti kha a vun au ciamco mi kha rak si. Hi hi. Ralkap ruangah a ṭulmi tarin an puhmi ralkap cu kan fehter e. Tarin puh lo le cu kan kai thotho ralkap tla. CNO hruaitu cu a zo tla seh kan kai thotho. Kha Falam sungah him lo nasa. Falam ram sungah an rel theimi pakhat man um lo. Le hnu ziang Ia ti le Hualngo ram ah poi an ra tuah zo July thla ah. Cule poi tuah tu kha zo an si. Poi tuah hmaisa tu kha zo an si. CDF Hualngo pawl maw, CNA lam ṭang i CNA kem lekmi pawl, CNA kem hmang i suk le so tawi vak ciamco i puarthau pawl an rak si cu. Himi kha mipi kan thei ding thupi. In ra that, thisen a luang. Khami hrangah kha ziang rem awknak hman um hrih lo pi. Rem awk duh sehla cu rem awk ding tampi, rem awk caan tampi, rem awk caan tampi kanmah CNO, CNDF in caan an lak rero. Phone an set rero. Ziang ti hna kan ti ding, lungrual ti hna kan ṭuan tlang ding, sawmnak an nei rero, an duh lo si. An duh lo lo, sawm buainak um seh ti tlun lamah thupektu an nei cu. Tlun lam i thupektu le ṭanpitu le tokhroktu maw, CNO cimit thluh dingin le hloral ṭheh ding i buainak suahtertu tla kha a tlun pawl kha si cu. Tampi rel ṭul lo. A cucu a tlun pawl i tokhrok rero mi, Satan pai hnaṭuan tak vekin maw, tok rero mi kha ṭuan rero i au rero in tuni ah kanmah lehlam riang ri kha hi Falam sung lala tu hei buainak thok dingin tu hei au thar suak lala. Hi a ṭihnung tak si. Curuangah kanmah Falam mipi pawl khat in seh, CNO, CNF lam i thuneitu sang pawl khat in kan thei ding hi thupi ngai. Himi hi CNA kem a si timi kha hitawkah thutangpi kan tarlang mi ah khan kan rak tarlang vekin maw kan thei ding a thupi hi. Tu hi kem an lek thok lala. Ziangahtile tu kan ṭuan tlang rero, kan feh tlang rero lai ah buainak um seh, kah awk seh, CNO, CNF hloral seh, Falam mi khua pawl, mipi pawl hloral ṭheh hai seh. Maw vakvai in, vaivai in khati khan suk le so in tawi vak ṭheh hai seh ti duhthusam kha kan thei fiang ding le kan fimkhur ding kha thupi ngaingai ti kha ka run rel duh bet. Curuangah fungluai kan tai. Ziangahtile khami buainak ah a dik a cu kei tu si. Sang i sai lo kha si. Fungluai kan tai. CNO media pawl nih an that. Sizung ah um, thuphan le thuphan an iang lo. Tu kan sut, ti kan sut duhmi kan sut zo hnu ah khawan chung thawn kan suah. Iang an rel lala. CNO lobby pawl, CNO media pawl hi nitin thuphan rel i ei hawlmi ah kei cun ka hmu. Nikhat ah voikhat thuphan Chin Net pawl ti vek ta, nikhat ah thuphan voikhat an rel lo le an it thei lo ah ka ruat. I poisa an lak i an suah, an ti lala. Kan tuah dingmi kan tuahmi si, zo rel thei si lo. CNO hruaitu dang tla, Hualngo ram ah luan luan lan la tin an ra le cu kai si ko. A ṭulmi cu tiran hmang kan pek ve ding, ziangahtile pathum in rak that. Pathum nih nunnak a liam, kan thisen a luang lo. Tidan kan pe ding. Falam ah ral kan do tlang ruangah kan rem awk si lo. A ṭheh le cu a kel kanmah le kanmah kha kan ral a simi thotho si hrih, tuni tiangin khatte hman ṭawngpannak, ngaihdam dilnak pakhat hman an tuah hrih lo. Himi ngaihdam dil hmaisa tu a ṭul zo pawl si. Zo pawl i ngaihdam a dil ṭul hmaisa timi kha a feng lo cu hi. Aa luai kan ti ding maw? Aa luai. Hi USA lam ah khan vun kuat sehla tu si Iran ram raldonak ah khan hmainor bumboter sehla kha a ṭha men hi vek minung pawl hi maw? Ziangahtile USA pawl ralkap pawl kha hi vek minung khi kim dok kim lo dok pawl hi an duh zet cu. Cuvek hi ral hmai fehter rero ding khi tawk hrawng kha si. Au dan rero kha kha. Zo pawl i cutu hmaisa, zo i tuah hmaisa timi kha an feng lo kha cu si cu. Curuangah kha hi tu buainak kha ral awknak thu rem awk lo ding kha thu pacang pa ti ralbawi ti aw i hruaitu ti aw i hi ti vek au ciamco hi ziangtin kan rak hmuh cio timi khi anmah Hualngo minung mi hmuahhmuah khat in hmuh cio hai ding si kho. Ziangtin hna an vun ruat ve ke, ziangtin hna an hmu ve ke ti cu keimah cun ka rak ruah ve nasa. Hi vek hruaitu pi cang maw an rak ret ṭha, pa ṭha an ti, hruaitu ṭha an ti aw i Maw, ral ṭha an ti i ralbawi an ti awmi hi. Kei cun an tuah rih lo nunu cu kan ral cu kan ral an si ko. Hei, mi kim lo, ral hmai fehter ciamco ding tawk hrawng khan ka rak hmuh hai. Hi hmuah kha si. Kan Falam ram sungah tu hi thusuhnak tuahtu pawl kha anmah pawl kha rak si. Kan rak hmu cio ko i. Hiti vekin kan Falam ram sung i tu ral do tlang rero le feh rero lai ah buainak a run phorh ciamco i kei khal in malte ka run rel bet lo lo ding. Tu hi kan dungtu Lumbang par te ralhrang pawl hnaṭuan rero laitu pawl maw an hung so ṭum ah khin theih sual le February thla thar, January thla hrawng kha si, kum thar lam kha rak si cun ka thei, Christmas thlan, Christmas ṭheh tla si dingin ka rak ruah i ka theih sual pang tla si ding run ngaithiam uhla. Varung an thleng Kawl ralhrang pawl, varung an rak thleng 400, 500 lo le 700 tla si thei tin ṭhenkhat cun a ti. Thuthang in run pe dan cu bang aw cio lo i maw? Ṭhenkhat cun 400, 500 hrawng an si ti, ṭhenkhat cun 700 lai tla an rak si ding ti an rak ti. Cu ah khan khi Tuisen lam khal siseh, Varung kiangkap pawl suk le so in lo lam khal ah mi tampi 30 leng lo kai in khati khan nasa zet in an rak hrang. Cumi ah Kawl, hi kanmah Chin ralkap pawl maw, kanmah ralṭha tete pawl, CNO lam in siseh, CNA lam in khal siseh, CDF a phunphun khat in ṭawmkhawng in ral hmai nor in, ziangtin ha kan do tlang ning tin hna an ṭuan tlang, kutkai aw in maw ṭuan tlang ding an rak feh rero. Cumi ah CNA lam in hi Zawnglei maw, Zawnglei khua an rak thlen hlan ah ralkap pawl kha Zawnglei ah an rak lan ko ding e, zinpi an rak zoh ko ding e ti kha an biuha kha, an biuha suaimi kha zum a si. Cumi ah ralhrang pawl Zawngkong, sorry, Varung an rak thlen hnu, Zawnglei ah an rak thleng thlang ko ding, an rak lan ko ding ti hrawng ah khan ziang an tuah. Cule khimi, sorry, Zawnglei khua khan maw, inn pawl hmuahhmuah an bo ṭheh, mi innsang thilri, mipi thilri an lak ṭheh, cucu Kawl ralhrang pawl in an rak siatsuah leh thotho ding a si lo le, Kawl ralhrang pawl in lakmi a si ti khan an zum ko ding ti ruahsannak nei in Khuangmual khua lam ah siseh, cusin Zawnglei khua khal ah seh, inn bohsiat ṭhehmi pawl kha zo pawl an si ti cu CNA pawl a si. Cule cumi kiangkap khua pakhat thotho ah CNA pawl in mi pasarih lai khua ah khan an rak um rero i tuni tiang mipi ziangtluk i a harsat timi kha maw ṭih le phan a um zia kha ka rak rel duhnak si. Cutin mipi thilri maw hmaiton mit hmuh rori an rak re, in rak simmi si. Pacang pa pakhat cu merawl a run pe hram lak ihsin a ralkiannak ihsin inn lamah ziang bang pei maw ti kha a vun hal cu ralhrang pawl hmang ti CNA pawl rak si cu. Cucu inn an bohsiat ṭheh, inn mipi thilri an lak ṭheh. Khati khan Falam ram sungah le Falam mipi inn le lo pawl kha sung a hna an ṭuan rero kha tuni tiang kan rak sim dah lo, kan phuang duh lem lo. Ziangtin ral hmai hna ṭuan tlang an si rih tikah a ṭha lo ding ti khan kan rak ruah i, cule hi vek tete kha cu anmah dan a si ko ti kha kan rak ruah ruangah tuni ah hi vek Puite au ciamco ruangah khan ka run rel duh betnak si. Cule pakhat, cuih khua kiang nai ah khan maw, cumi khua kiang khua pakhat ah khan mi pasarih CNA pawl an um rero i cutin ziang nan tuah ti tla le an sim duh lo, an rel duh lo. Tuisun ni khalah cumi pawl kha an rak suak ṭheh zo hmang e ti khan mipi pawl in, a theitu pawl in maw an rak sim i, cucu cuih khua kiang naivai ah khan bom an kam ciamco cu, cuih bom an kam mi ah khan ziangmi awk ti le ziang in pal ngah te sakhi in pal ngah i sakhi tla kha lak ngah loin maw, lak ngam loin ral hla, khi hla ral in an rak hmu i cutin mipi pawl in an rak fehsan. Cucuih khua kiang nai cu tuni tiang mipi suksawm ngam loin maw, CNA in ralkap pawl in hi duhduhnak ah khan bom an kam ciamco si cu. Cucu mipi siatsuah seh ti hrawng pungsan in hi Falam mipi pawl an siatsuah kei ah anmah le anmah ralkap pawl kha buainak suak hai seh ti hrawng ruahnak nei si awm takin khati khan khua i thuneitu pawl khal in an suhhlam nan khui tawk hrawng ah bom nan kam a ṭihnung maw, mipi hrangah suksawvahnak teh, ei kawlhawlnak ah teh, kan tawivahnak ah teh ṭihphan ding a um maw ti an rak sut ti kha ziang khal an rel lut lo ti si. Cucu kan dungdai kar hmaisa te ah khan sakhi pakhat, pal ngah i sakhi pakhat cu a rak thi ti si. Cucu miti hmuhtu khua pawl in rak simmi si maw? Tuni tiang media lam ah khan ka rak sim than duh ciamco lo. Cule khua dangdang ah khati khan hel ciamco ah tuni hi khua ṭhenkhat tla kha bom an thlaknak tla anmah hi khua sungah an rak lut ciamco ruangah tla si thei ti kha mipi pawl i zumdan kha si. Curuangah mipi khua le ram hna kan ṭuan, Chin ram hrangah hna kan ṭuan ti si ahcun mipi a him theinak bik in le mipi sa him thei bik in ṭuan hai sehla ti cu duh thusam zet a si timi kha te cu ka rak rel duh ruangah a si. Khati si lo i mipi pawl ralkap uniform thawn, anmah uniform thawn, drone thawn ralkap pawl in maw, ralhrang pawl in i rak hmuh i, cuih khua i a um lai kha rak hmuh hai bang sehla, cuih khua cu cem verver ding kha si ko cu. Bom an thlak ding i mipi pawl suk le so a tawivak in khua kha a ziamral men ding kha si. Cumi kha Annih lam in kan Falam ram sungah cuvek a cang pang ding ti kha an rak ruah lo cu. Cule kan thei cia bangin a hlan khan in khi Kalaymyo, Pinkungci lam meikang i khua pawl a ziamral ṭhet la kha hivek pawl ruangah a si. Hivek pawl lungput kan nei ruangah anmah i humhual ram a si ko ti duh in an sukso, an tawi, an vai ralhrang pawl in in rak nuai cimit dah. Pinkungci khua lam khal nasa zetin inn le lo tampi tuni tiang khua rawp ah rak cang dah. Cucu anih khan cumi kha ngai poimawh loin fimkhur tum loin maw kan Falam khua, Falam peng sung khua tete ah khan kan uniform thawn suk le so in hramlak ah duhduhnak bawm an kam men, duh caan caan ah an um rero men, ziang nan tuah ti le sim duh lo, ziang hrangah nan um ti le sim duh lo, ziang nan duh timi le rel duh lo. Khate vek mizia an rak nei cu. Cu kha tuni tiang media lam in kan rak au duh lo si. Tuipuite hiti khan ral lo fe rero lai ah hiti khan ṭuantlang rero lai hiti vek au ciamco ruangah khan kei tla khan he ṭul le ṭul lo in ka rak phorh suak ve a si cu ti. Curuangah himi CNA sung i hnaṭuan tete pawl kha kan i hi mipi lam in kan ti lomi maw, kan rel duh lomi, kan rel siang lomi ram hrang hna an ṭuan ve si ti kha tampi kan thuhsakmi tampi a um. Mipi inn le lo an ṭhet balmi le an bohthlekmi pawl, an thilakmi pawl kan rel duh lo, kan rel siang lo. Ziangahtile ral hmai fetu an si ko i an mipi hrangah a ṭha si ti an ruah ko ding ti khan theithiamnak te kan rak nei sak hai. Anih cun cuvek an duh lo. Cu theithiam khal an duh lo, tum khal an tum lo, CNO, CNDF hnaṭuannak sungah buainak suak hai seh, himi kha mipi in bom pakhat pal ngai, mipi pakhat a thi le cu CNO nanmah ruangah a si ti khan buainak suak seh, anmah le anmah ral awk seh ti tiangin khua sung khua kiang nai ah khan bom an kam duh cu. Cui bom an kammi kha anmah le anmah khal kha kan nung hi cui khua kiang nai thotho ah anmah lala pakhat, CDF Hualngo pakhat in pal ngai maw, dai len fe ding a pal ngai vi kha cu ka rak sim dah cu i khatawk a hmun ah a nunnak a liam phah dah. Cucu ṭul lo tuk i ralhrang pawl i feh ding thei lo maw? Khi thla ral i um khi ziang ti hna a biu ha si, khuitawk zawn i an feh ding ti kha thei lo in bom an kam i anmah le mah an kam i an kam nga, anmah le mah an kam cu si lo nain an rel duh lo i an sim phuang lo i rel khi sim awk an duh lo tikah anmah le anmah an pal awk ngah a si cu. Cuvek khi thinlung maw ruahnak nei an rak si tikah a poi ngaingai. Cuka mipi hrang hna kan ṭuan ding a si ahcun, mipi hrang kan ṭuan ding a si ahcun mipi a him theinak bik maw, mipi an sahimnak thei bik in le sahim thei bik ding in kan ṭuan lawlaw le cu ṭuan lawlaw sehla, ṭuan lo a si ahcun um huah hin to lawlaw maw, lo le ralkap in khal suak lawlaw men sehla a ṭha sawn, a zo khal siseh. Mipi himnak ding a si lo i mipi ṭihnungza, mipi hrangah rapthlakza, mipi mitthli tlaknak, mipi aanhainak men i ralhrang do hna ṭuan pumpek kan ti aw si ahcun himi khan zo ralkap hman sehla maw, mipi ralkap zozo khal sehla bansan men ding kha si. Cucu hi kanmah hi naivai rori kan rak theihmi maw, cui khua kiang naivai rori kan dung thla re bai te i ralhrang hung so ṭumi thil cang rero mi pawl kha kan rel duhnak si. Cucu Pu Puite ṭul le ṭul lo i hiti khan ral awknak thu le an ram sungah mah Falam mi le sa rori pal thei ding lo dingin maw, pal thei lo dingin maw, ti dan pek thei ding dinhmun tiangin a miksuah in hiti khan online ah a phorh au ciamco i thil ṭha a si hrimhrim lo. Hivek hruaitu kan rak nei hi cu poi zet timi kha cu kei cun ka rak rel duh i hivek ding kan si ahcun ralhrang khal do lo lawlaw maw, thlah lawlaw mai ding. Ahi, mah le mah donak men hrawng maw, mah le mah donak ding hrawnghrang men i puarthau ciamco kha ral hi mipi hrang hna ṭuan tlak lo. Zokhal ṭuan a tlak lo, hivek lungput kan nei ahcun maw, mah le mah par i puarthau ciamco, ralhrang hmai ah puarthau ngam lo, ralhrang hmai ah maw, ṭuan suak ngam taktak lo. Mah le mah sung te ah, mah innsungsang te ah, mah i coka te ah khan puarthau ciamco kha san um lo. Cun hi Pu Puite i CDF Hualngo hruaitu ralbawi a ti awmi Pu Puite i Falam ram sung ral awknak thu le a him lo thu le ngaidam dilnak um lo ral awknak thu a rak sim rero mi pawl kha ka thinlung kha malte nuam ve lo i cun ah tuzan ah malte kan simnak si. Hiti vek a si ahcun hmaisa kot sei ke i buainak suah hmaisatu pawl zo an si ti kha thei aw hmai ha seh, thei aw hmai seh. Cule meithal puah hmaisatu kha zo pawl kan si timi kha thei aw ta seh. Cumi hnuah cun himi buainak le himi a thinlung put kha a ṭhum aw thei ding i buainak tla a reh ding ti cun keimah cun ka rak cah duh hai a si. Cuih tawk hmun in in rak thlirtu nan zapi par lungawi, ṭongsualmi tete um ding, malte cu thinlung cu a rak sa ve cu maw? Ziangahtile rel ding lo tiang tla kan rak rel ngami kan ṭongsualmi la um thei, rel ngaithiam hram uh timi tla kha zaangfak run lo dil. Ziangruangah tile hiti vek kan ram sungah ral hmai feh tlang rero lai, hiti vekin ram sungah ral awknak thu phuan ciamco ṭongka hmuh ding le ngai ding tampi hiti khan an run thlah ciamco ih, thusuhnak um tikah a poi zet timi kha ka rel, nete bik ah ka rak rel duh phahnak si. Nan zapi parah tam zet lungawi, zaten zan ṭha sun ṭha le.